Pour se faire les grâces de la vie et d'entendre passer. On apprend à respirer fort. Souffle.
papa. Envoie la roquette, papa. Envoie la roquette, papa. Mais qu'est-ce qu'ils sont? Envoie la roquette, papa. Mais qu'est-ce qu'ils sont? Dans l'Indochine, en Syrie, au Vietnam, en Algérie, en Somalie, en Afrique du Sud, mais je pars sur la Lune. Papa. Roquette après roquette, les spaghettis sont faites. Roquette après roquette, les spaghettis sont faites. Alimenter le roquette sourde, alimenter le roquette sourde, alimenter le foyer. Hey, gros nounours, qui pousse dans les dans la rente, tu pousses dans les tu pousses dans les rances, tu pousses dans les cuisines, tu pousses dans les rances, de l'électricité, tout ce qu'il faut au bout du lait, au bout du lait, au bout du lait. Merci.